Goodemorjen. Ekj jreess junt en dän Nomen ons Harn un Heilaunt Jesus Christus. Ekj well uk dee bejreessen, waut hia vondoag veleicht nich kjennen sennen, wäajen Krankheit, waut von tus horchen doonen. Mie freit et wada en june Med to sennen, om toop en Gott sien Wuat nenntokjikjen. Un soo aus ekj daut väaje Mol säd, ekj hab jeräakjent noch eemol en Johanes Kapitel 9 nenntokjikjen. Soo, wan jie june Bibel met haben, ekj lod junt wellich en, daut ekj dee op no Johanes Kapitel 9. Ekj säd daut väaje Mol, aus wie toop wieren, jo, wie wudden hia wada nenkjikjen, om to seenen, waut met dise Farisäa wia, woo daut met disen blinjen Maun jinkj. Soo, wie wudden doa nu kjikjen, woo Jesus disen blinjen Maun heelen deed un waut nu met disen jeheelden Maun passieren deed. Oba wie wellen bloos noch eemol schwind, bloos noch eemol toop bäden, om Gott sien Säajen. Herr Gott, wie danken die fa disen Morjen. Wie danken die, daut wie dan toop kjennen, om toop sennen, om die auntobäden un von die to lieren. Moak ons vondoag uk de Uagen op, daut wie kloara to seenen kjrieen, daut wie die kloara to seenen kjrieen en dien Wuat. En Jesus sien Nomen. Amen. Soo, daut ieeschte Mol, daut väaje Mol, aus wie toop wieren, jinjen wie derch de ieeschte 12 Varsch von Johanes Kapitel 9. Un en de ieeschte 12 Varsch hieed wie, woo dis Maun, dee blint jebuaren wia, bie dän Tempel saut un prachad. Jesus sitt disen Maun opp sienen Wajch verbie un haft fuaz Metleet met am. Un siene Jinja froagen am doa uk fuaz eene Froag, waut Jesus auntwuaden deed, om äa orrajchtet Jedenkj, waut dee hauden, trajcht to stalen. De Froag, waut dee dan stalen doonen, es, wan Menschen lieden motten, soo aus dis Maun, waut doa blint jebuaren wia, es daut wäajen Sind, es daut wäajen siene Sind ooda wäajen siene Elren siene Sind? De Juden to dise Tiet, dee jleewden soogoa, daut een Kjint kunn veleicht Sind begonen, wan et noch nich mol jebuaren wia. Soo de Jinja, dee hauden uk soon Senn. Wuarom, wäa haft jesindicht? Dis Maun ooda sest wäa? Oba Jesus beauntwuat dee un sajcht: Nich dis Maun ooda nich siene Elren. Leewa, dee es soo blint jebuaren, wäajen Gott well siene Wunda hia bewiesen. Soo, Jesus, dee spieecht dan opp de Ieed, dee rieet doa een Schmäasel aun von Bloot, schmäat dän Maun daut opp de Uagen, un dan schekjt hee dän nom Siloa-Wota un sajcht: Go wausch die. Un aus hee sikj, hee horcht dan fuaz, hee es jehuarsom, hee jeit sikj wauschen, kjemt dan trigj, un aus hee trigj kjemt, dan kaun hee uk aul seenen. Toom ieeschten Mol kaun hee seenen, wua hee han jeit. Soo siene Nobasch un dee, waut am doa ea jeseenen hauden, dee hauden dit noch kjeenmol ea jeseenen, daut een Maun, waut blint jebuaren es, nu seenen kaun. Un es et mau soo framd, daut dee nich mol jleewen, daut et deselwje Maun es. Un see froagen am dan, woo et jeworden es. Un hee sajcht, oba ekj sie de Maun. Jleewen doonen dee daut noch nich, oba hee sajcht: Ekj sie de Maun. Un see froagen am uk wieda: Woo passieet et? Woo kaust du nu seenen? Un de Auntwuat, waut hee jeft, es gaunz eefach. Daut es de eensje Auntwuat, waut hee jäwen kaun. Ekj wia blint, een Maun heet Jesus, dee kjeem no mie. Hee rieed waut aun, schmäad mie daut opp de Uagen, ekj jinkj, ekj wosch mie, un nu kaun ekj seenen. Gaunz eefach. Daut wia en de 11. un de 12. Varsch doa. Un dan froagen see am en de 12. Varsch: Wua es dis Maun dan, waut die dit deed? Un ekj weet nich, waut dee sikj jedocht hauden. Een blinjen Maun froagen: Wua es de Maun, waut die heelen deed? Jesus wia nich mol bie dän, aus dee sikj jinkj wauschen. Oba dee sent noch nich met de Auntwuat tofräd. Un daut brinjt ons bat de 13. Varsch, wua ekj vondoag well aunfangen. Von de 13. bat de 41. Varsch, daut äwaje von daut Kapitel. Sajcht et dit: Dan brochten see dän, dee ieescht blint jewast wia, no de Farisäa. Daut wia aum Sabat, aus Jesus daut Schmäasel aunrieed un däm Maun de Uagen opmuak. De Farisäa fruagen am, woo hee doatoo jekomen wia, daut hee seenen kunn. Hee säd to an: Hee läd mie Blott opp de Uagen. Ekj wosch mie, un ekj kunn seenen. Toom tweeden Mol mott hee daut hia sajen. Eenje Farisäa säden: Dis Maun es nich von Gott. See säden daut von Jesus, wiels hee helt nich dän Sabat. Aundre säden: Woo kaun een Sinda soo een Wundatieekjen doonen? Dan jeef daut doaräwa eene Spoolunk mank an. Dan säden see noch eemol to dän blinjen Maun: Waut hast du von däm to sajen, dee die de Uagen opjemoakt haft? Hee säd: Daut es een Profeet. De Juden jleewden daut noch nich, daut hee blint jewast wia un nu seenen kunn, bat see dän Maun siene Elren komen leeten. See fruagen an: Es dit jun Sän, von däm jie sajen, daut hee blint jebuaren wia? Un woo kjemt daut, daut hee nu seenen kaun? De Elren säden: Wie weeten, daut dit ons Sän es, un wie weeten uk, daut hee blint jebuaren wort. Oba woo daut kjemt, daut hee nu seenen kaun, ooda wäa am de Uagen opjemoakt haft, weet wie nich. Froacht am, hee es oolt jenuach. Lot am fa sikj selfst räden. Siene Elren säden soo, wiels see sikj ver de Juden ferchten deeden. De Juden wieren sikj aula doaropp eenich jeworden, daut see jiedrem, dee Jesus aus dän Christus aunerkjand, ut äare Judenschool rutsteeten wudden. Daut es, wuarom siene Elren säden: Hee es oolt jenuach. Froacht am. See leeten dän Maun, dee blint jewast wia, toom tweeden Mol komen un säden to am: Jeff Gott de Ea. Wie weeten, daut dis Maun een Sinda es. Hee säd: Auf hee een Sinda es ooda nich, weet ekj nich. Oba eent weet ekj: Ekj wia blint un kaun nu seenen. Dan fruagen see am: Waut deed hee aun die? Woo muak hee die de Uagen op? Un bat hia too, hia fangt eena aun to seenen, hee es aul een bät oppjeräacht. Hee es aul nich gaunz tofräd met daut see am emma wada un emma wada froagen doonen. Dan sajcht hee en de 27. Varsch: Ekj säd junt daut aul eemol un jie horchen nich. Wuarom well jie daut noch eemol hieren? Well jie uk siene Jinja woaren? Dan schemden see äwa am un säden: Du best sien Jinja. Wie sent Moses siene Jinja. Wie weeten, daut Gott to Moses jerät haft, oba wäajen disem, wie weeten nich mol, wua hee häakjemt. De Maun säd: Daut es doch oppfaulent. Hee haft mie de Uagen opjemoakt un jie weeten nich, wua hee häakjemt? De Maun säd: Wie weeten, sajcht hee dan en de 31. Varsch, daut Gott nich opp Sinda horcht. Hee horcht no soone, dee gottesferchtich sent un sienen Wellen doonen. Noch haft niemols wäa jehieet, daut eenem Blintjebuarnen sent de Uagen opjemoakt worden. Wan dis Maun nich von Gott wia, kunn hee uk nuscht doonen. Doatoo säden see: Du best gaunz en Sinden jebuaren un west ons belieren? Un see staden am rut. Jesus kjrieech daut to hieren, daut see am rutjestat hauden. Un aus hee am funk, fruach hee am: Jleefst du aun dän Menschensän? De Maun fruach: Herr, wäa es dee? Saj mie daut, daut ekj aun am jleewen kaun. Jesus säd: Du hast am jeseenen. Un dee, dee met die rät, daut es dee. Dan säd de Maun: Herr, ekj jleew. Un hee bäd am aun. Jesus säd to am: Ekj sie aus Rechta en dise Welt jekomen, daut de Blinje seenent woaren un de Seenende blint woaren. Eenje von de Farisäa, dee bie am wieren, hieeden am dit sajen un fruagen: Waut, sent wie uk blint? Jesus säd: Wan jie blint wieren, wudd jie nich schuldich sennen. Oba nu daut jie väajäwen seenen to kjennen, blift junt de Schult. Soo, wada woat dis Maun hia befroacht. En de 15. Varsch doa soo. Dit Mol es daut nich bloos von siene Nobasch un von de Juden, oba von de Schreftjelieede un de Farisäa. Oba de mieeschte, dee am befroagen, dee jleewen, wada aule Auntwuaten to haben. Dee froagen nich, om de Woarheit uttofinjen. Daut es kloa to seenen. Leewa, see weeten aul krakjt, waut see jleewen doonen, un dee haben nich em Senn, daut see woaren endren. Nuscht, waut dis Maun woat sajen, woat een Unjascheet moaken. Dee äare jeistliche Blindheit es doa kloa to seenen. See froagen am wada deeselwje Froag, waut see aul ea jefroacht haben. Woo kaust du seenen? Un hee kaun nich mol de eensje, deeselwje Auntwuat jäwen. Wesse von an kjennen wada nich verbie, daut et es aum Sabat jeworden. Oba doa sent een poa Stekj, waut eene goode Froag haben. Woo kaun een Sinda soon Wundatieekjen doonen? En de 16. Varsch. Wan wie een bät oppaussen doonen, waut de beid Gruppen sajen en de 16. Varsch. De ieeschte Grupp es sikj gaunz eenich, dis Maun es nich von Gott, wäajen hee heelt aum Sabat. Jesus haft bat hia too daut aul een poa Mol jesajcht, daut äa Gloowen aum Sabat un de Räajlen, waut doarom wieren, dee sent nich soo, aus Gott daut aunjefieet haud. De Sabat wia jemoakt fa de Menschen, daut dee sikj reiwen kunnen. Un see hauden doa väle Dinja bie jedonen, daut dee hia nich mea kunnen, aulsoo daut ea, en Matäus, jleew ekj, es daut, wua Jesus derch een Flakj gonen deed un waut Weitkjarna aufplekjen deed met siene Jinja toop un dee opäten aum Sabat. Un dee sajen, daut es uk jäajen daut Jesaz. De tweede Grupp, un dee steit bloos waut sajen, dee doonen waut froagen. Woo jeit daut? Woo jeit daut, daut een Maun kaun Wundatieekjens doonen, soo aus dit? Oba dan dreien see sikj trigj no dän Maun. Wie weeten, waut wie jleewen. Waut jleefst du von disen Maun? Un waut hee hia sajcht, es sea interessaunt. Un fa ons vondoag es daut veleicht nich soon grootet Dinkj, wan hee sajcht, daut es een Profeet. Oba to dee Tiet toom sajen, hia es een Profeet, daut meent soo väl. Disa es von Gott jeschekjt. Un disa sajcht, waut Gott sajen deit. Waut von siene Leppen kjemt, daut kjemt von Gott. Un fa 400 Joa nu, von dan aus Malachi storf un opphilt deed met räden, es doa kjeen Profeet jewast. Un toom nu sajen, dit es een Profeet, daut meent soo väl, daut nu haud Gott waut jesajcht, disa wia von Gott. Un see kunnen oba nich verbie, daut äare Menschenräajlen, daut Jesus de Menschenräajlen bräakjen deed. Oba see jleewden daut noch nich mol, daut dis Maun jewast wia, daut blint wia, daut ea blint wia. Un hia seenen wie en dit Kapitel, mau ekj, wieren twee Spolungen. Ieeschtlich tweschen de Juden hia un lota noch eene Spolunk, mau ekj, tweschen disen Maun un siene Elren. Hia kjrie wie to seenen, waut et meent, Jesus notofoljen. Soo aus hee selfst sajcht en Lukas Kapitel 12, uk en Matäus Kapitel 10, Varschen 34 derch 39. Jesus sajcht, hee es jekomen, Spolungen to moaken. Hee sajcht: "Jleeft nich, daut ekj jekomen sie, Fräd en dise Welt to brinjen. Ekj sie nich jekomen, Fräd to brinjen, oba daut Schwieet. Ekj sie jekomen, een Maun jäajen sienen Voda to saten, un de Dochta jäajen äare Mutta, un de Schwiadochta jäajen äare Schwiamutta. Un een Mensch siene Fiend woaren ut sien ieejnet Hushault sennen. Wäa Voda ooda Mutta mea räakjent aus mie, un wäa Sän ooda Dochta leewa haft aus mie, es daut nich wieet, eena von de Miene to sennen. Un wäa nich sien Kjriez opp sikj nemt un folcht mie no, dee es daut nich wieet, eena von miene Jinja to sennen. Wäa sien Läwen finjt, woat daut velieren. Un wäa sien Läwen om mientwellen veliet, woat daut finjen. Soo bie dis Maun un siene Elren, dee motten hia uk räakjnen, waut daut meent, Jesus notofoljen. Varsch 19 derch 23 doa. See fruagen am: "Es dit jun Sän, von däm jie sajen, daut hee blint jebuaren wia? Un woo kjemt daut, daut hee nu seenen kaun?" De Elren säden: "Wie weeten, daut dit ons Sän es, un wie weeten uk, daut hee blint jebuaren wort. Oba woo daut kjemt, daut hee nu seenen kaun, ooda wäa am de Uagen opjemoakt haft, weet wie nich. Froacht am, hee es oolt jenuach. Lot am fa sikj selfst räden." Soo, de Juden to dise Tiet, wan dee doa sajen, hee es oolt jenuach, de Juden, dee wisten uk, wan een Mensch ieescht een jewesset Oolt wia, ekj weet nich krakjt, woo von Ella daut wia, oba dan wieren dee fa sikj selfst veauntwuatlich. Soo, daut kjanen wie von doa uk. Hia soo en Knoda, wudd eena sajen, wan een Mensch ieescht fa jewesse Dinja, aus een Mensch bie 16 Joa oolt, es dee veauntwuatlich fa sikj selfst. Un dan noch een bät ella, von 18 sent dee veauntwuatlich fa sikj selfst. Wäajen, waut doatoo sent dee noch nich, es äa Vestaunt noch nich gaunz vollwossen. Un eenem sien Vestaunt es uk nich mol gaunz vollwossen, ooda veleicht met wausen, bat eena ieescht 22 ooda 23 es, sajen dee von doa. Un de Juden, dee wisten daut uk. Un siene Elren sajen, hee es oolt jenuach. Soo, dee haben, jleew ekj, goot mäajlich fa am jesorcht, bat hee ieescht oolt jenuach jewast es. Oba nu finj wie, daut hee selfst mott prachten gonen bie däm Tempel. Soo, de Elren haben hia Angst fa de Juden, fa Räajlen, fa waut to dee Tiet äare Kjoakj es, un see wellen nich utjeschloten woaren. Un hia sent de Schreftjelieede dan wada een bät tofräd met de Elren. Soo, see dreien sikj wada trigj no dän Maun en de 24. Varsch. See loten am wada komen. Un sajen: "Jeff Gott mol de Ea. Soo mie daut sitt, woat dise Maun sien Gloowen aun Jesus emma stoakja un emma stoakja, jiedet Mol waut hee am froagen: Waut es hia jeworden? Jiedet Mol haft hee deselwje Auntwuat, oba nu, jo, deit hee doa noch een bät mea bie. Ekj jleew, siene jeistliche Uagen wieren aul ea opjegonen. To dee Tiet, dee lieeden aule de Schreft, wan dee em Tempel nenn jinjen om Sabat. Oba wan een Maun nich seenen kunn, dan kunn hee daut nich läsen. Siene Elren woaren am veleicht goot mäajlich han daut jelieet, waut de Schreft sajcht, bloos met am sajen un am daut loten utwendich lieren. To dee Tiet, junge jüdische Junges, dee musten daut doonen. Von kjlien aun deeden dee aunfangen, de ieeschte fief Bieekja von ieeschte bat fefte Mose utwendich lieren. Soo, hee woat daut veleicht goot mäajlich uk jewist han. Un waut et, dee kjant, jleew ekj, mea aus see hia veleicht jleewen doonen. Un daut äwaje haft hee veleicht foaken jehieet, wan hee bie em Tempel sitten deed, un de Menschen doa verbie gonen un wan hee doa vetalen deed. Soo, hee haft veleicht nich soo väl jewist aus de Schreftjelieede, oba doch stalt hee hia mea toop aus dee selfst doonen von de Profeeten. Un waut em verut wort von Jesus jesajcht. En Jesaja Kapitel 42, Varsch 6 un 7. Un doa sent uk noch een poa aundre Städen en Jesaja, wua Jesaja soo dit profezeien deed von Jesus. Doa sajcht hee: "Ekj sie de Har, un ekj deed daut Rajchte, aus ekj mie die beroopt. Ekj hab diene Haunt jehoolen un die jeschitzt. Derch die woa ekj eenen Bunt met de Menschen moaken. Un du woascht een Licht fa de Velkja sennen. Derch die woaren Blinje to seenen kjrieen. Un dee, waut em Jefenkjnis sent, frie jeloten woaren. Soogoa dee von em diestren Kjalla. Soo, dit haft dis Maun aul toopjestalt. Gott haud derch Jesaja jesajcht, een Dach woaren de Blinje seenen derch een Mensch, derch Gott sien Sän. Un dee kjrieen daut nich mol to seenen. Oba dis Maun deed. Waut doa en de 25. bat de 33. Varsch jesajcht, waut hee doa sajen deed, daut wiest daut kloa, daut hee aul een Wesset aun Jesus jleewen deed, daut hee von Gott kjemt. Hee säd daut ieescht, Jesus es een Profeet. Wua hee sajcht, hee säd, auf daut een Sinda es ooda nich, weet ekj nich. Oba eent weet ekj. Ekj wia blint un ekj kunn seenen. Doa jleew ekj es uk daut Leet von jeschräwen, Amazing Grace, nä? How sweet the sound. I once was blind and now I see. Dan fruagen see am, waut deed hee aun die? Woo muak hee die de Uagen op? Waut hee dan wieda sajen deed en de 29. Varsch, ooda en de 30., daut es doch oppfaulent. Hee haft mie de Uagen opjemoakt un jie weeten nich, wua dee häakjemt. Kjemt doa wada rut, waut see beid jleewen. Et es interessaunt, woo dee daut toopstalen doonen. De Juden, dee jleewen soo dit. Aule Menschen, waut to Gott jehieren, hoolen dän Sabat, soo aus em Jesaz Moses jeschräwen steit. Wie weeten, daut Gott to am räden deed, ooda to am räden deed, to Moses. Jesus bruak dit Jesaz, soo weet wie, daut hee nich von Gott es. De Maun oba denkjt jrods daut Jäajendeel. Hee sajcht, de Profeeten säden, een Dach wudden de Blinje seenen. Jesus, heel mie miene Uagen, daut ekj seenen kunn. Noch kjeenmol es dit jeworden. Jesus es von Gott jeschekjt. Daut es, Jesus es een Profeet. Un nu dise Wieed stalen see am dan rut. Oba Jesus, dee kjricht de Norecht boolt to hieren, daut see am hauden utjeschloten. Un Jesus woat aul jemoakjt han, dis Maun haft Gloowen. Ah jo, en Johanes sajcht Jesus, ekj jleew, et es en Kapitel 6, wua Jesus sajcht, daut hee weet, waut en aule Menschen äare Hoaten es. Soo hee wist aul, waut en disen Maun sien Hoat wia. Soo hee, en de 35. Varsch, Jesus kjrieech daut to hieren, daut see am rutjestalt hauden. Un aus hee am funk, fruach hee am: "Jleefst du aun dän Menschensän?" De Maun fruach: "Herr, wäa es dee? Saj mie daut, daut ekj aun am jleewen kaun." Jesus säd: "Du hast am jeseenen. Un dee, dee hia met die rät, daut es dee." Dan säd de Maun: "Herr, ekj jleew." Un hee bäd am aun. Soo, hia sent wie soo kloa. Uk en dise vea Varschen hia un dan en de 40., en de 41. Varsch. Dee wieren doch kloa to seenen kjennen, dee wieren werkjlich gaunz blint. Un dee wieren gaunz blint wia, hee kunn väl bäta seenen aus de aundre. Jesus, dee wiest ons hia een grootet Biespel, waut et es met Menschen, ea see wadajebuaren sent, un nodäm waut dee wadajebuaren sent. Jesus dakjt eenem de Uagen op. En Johanes 3, Varsch 3, aus Jesus doa to Nikodemus vetalen deed, doa brukt hee daut Wuat seenen uk wada. Un dee rät doa von Wadajeburt un hee sajcht doa en de dredde Varsch: "Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen." Nich seenen. En de En daut väaje Kapitel rät Jesus un sajcht en daut achte Kapitel, daut hee daut Licht von de Welt es. Soo Jesus es daut Licht, waut en ons Läwen nenschinen deit. Hia soo en daut ieeschte Johanes Kapitel 1, doa fangt Johanes fuaz aun to räden von Jesus. Un hee nant am doa uk een Licht. En de vieede un de fefte Varsch sajcht hee: "En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft daut nich vestonen." Jesus wiest jieda Sinda sienen Toostaunt hia. Un jieda Mensch, dee wadajebuaren es. Ea wie wadajebuaren sent, sent wie buta däm Tempel, wie sent doa rutjeschloten, wie prachren doa buten, kjennen ons selfst nich halpen, soo aus dis Maun nich kunn. Wie sent blint, wie kjennen Jesus nich seenen un waut hee fa ons jedonen haft. De Juden hia kunnen sikj selfst nich halpen derch äare Räajlen. Wie kunnen ons selfst nich halpen derch daut Jesaz hoolen ooda derch proowen de 10 Jeboten to hoolen. Un dee wiest uk, krakjt aus dis Maun, hee kunn sikj nich halpen de Uagen opmoaken. Waut hee hia kjrieech, wia een Jeschenkj von Gott. Krakjt aus de Radunk een Jeschenkj es von Gott. Un dee, wäa dit aunnämen kaun, kaun uk nuscht aundasch aus dis Maun hia deed en de 38. Varsch. Jesus aunbäden. Soo, Johanes schieet en jieda Kapitel, hee lajcht daut Evangelium bloos emma wada un emma wada väa. Ieescht eemol un dan näakjstet Mol deit hee een bät aundasch. Hia wiest hee ons onse ieejne Blintheit. Un wie sent nu wada boolt bie Wienachten, wua daut Licht oppdachen deed, wua daut schienen deed, wua Jesus en de Welt nenkomen deed, ons to raden. Ekj docht, daut wia uk paussent, doaraun to denkjen, aus wie to dise Tiet komen, Jesus auntobäden. Wie aus Menschen, wie sent noch emma krakjt soo en Jefoa aus dise Juden wieren, bie Gott sien Wuat irjentwaut bie to doonen. Onse ieejne Räajlen opptomoaken, to sajen, soo aus dit no Gott kjemt, daut es oajch, wie motten hia noch dit ooda daut bie doonen. Waut Jesus hia oba sajcht, es: Nä, komt no mie, komt no mie, aul dee jie meeselich un beloden sent, ekj well junt Ru jäwen. Daut es een groota Troost jewast, dit Kapitel derchtogonen. Un ekj hop, junt es daut uk een Troost jewast. Un wie wellen noch eemol, bloos noch toop bäden toom Schluss. Voda, ekj dank die, daut du daut soo kloa hast derch de Profeeten jesajcht, daut du wurscht dienen Sän schekjen, om ons de jeistliche Uagen opmoaken, soo aus du dis Maun deetst. Herr, wan wie de Kost räakjnen, die notofoljen, mucht wie daut uk jieda Dach finjen, soo aus dis Maun deed. Daut et mea wieet es aus irjentwaut aundret. En Jesus sienen Nomen. Amen.